Hakan. Ne var onun içinde? Gel açalım. Da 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 da. Bu ne? Dur bakalım bu neymiş oğlum? Dur açayım dur. Gel gel açalım gel. Bu ne oğlum? Süpürge mi? Dur oğlum dur. Dur açayım dur. Bırak bırak dur. Da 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 da. Dur çıkartayım dur. Babacığım. Dur. Kim kırdı? Bitti. Nasıl çalışıyor lan bu? Buradan mı çalışıyor? Dur bakalım. De getir. Bu açıkken bağırıyor. İki düğmeye bas. Diğerine bas. Tamam. Çekiyor. Hakan ne yapıyorsun oğlum? Hani benim yaptığım şeyleri yap.
Takayım mı? Aa. Getir takalım getir. Ne olmuş Hakan? Ah. Fişi yok dolandırmış.